Awˬ tehˬ tehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo tiꞈ leh, teˇ kaˬ le le te chehˇ ve awˬ nyi lawˬ k'awꞈ hk'e leh aˉ nyi htaˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi hkawꞈ nyi cawˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui shinˉ nyi ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ k'ai te laˬ k'o hk'e leh, teˇ k'ai te laˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi law k'o hk'e leh, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ la chehˇ awˬ lawn le. Hk'a nyiˇ nyi maˇ gaˬ-oˬ. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ e la ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ yaˇ nu law k'o teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uiˍ la ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a shaꞈ maˇ la ve hk'e uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tcuh laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la g'a tuˬ, leuˉ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ le htaꞈ sheh yuˬ ve leh gaˬ laˇ tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ le awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬ laˬ hk'e ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, chaw mawˇ haꞈ te leh yaˇ yehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Christmas pawehˇ gaˬ-oˬ laˇ k'oˆ piˇ law k'o, gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e law k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ meh miˬguiˬ hk'oˆ lo aˉ paw laˇ ve laˇ k'oˆ law k'o, ponˬ laˇ ve nyi hk'awꞈ hpaˇ htaˇ Yeˍsuˆ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw laˇ ve laˇ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hk'a te ve chaw teˇ g'aˇ le le a, maˇ paw laˇ ve maˇ heˆ, paw la-oˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ ve k'o, hkanˍ hpehꞈ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ maˇ paw la leh g'uˇ g'awˆ k'oˆ ve le neˬ tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ, paw la-oˬ ve, nyi hk'awꞈ hpaˇ htaˇ paw la-oˬ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas te ve chi ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te ve Christmas chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ leh, pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve pa taw leh, pawehˇ te ve hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui g'aꞈ te ve laˇ. Ngaˬ hui mawˬ maˇ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas pawehˇ chi htaꞈ maˇ na g'a g'a te leh Christmas pawehˇ te chehˇ ve pehˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ maˇ na g'a g'a te leh, yehˬ awˬ hkiˇ shawˍ leh Hkriꞈ yaˇ hk'e le te leh a, miˬ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ te keu leh a, te ve pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ tehˬ awˬ na Christmas chi htaꞈ na g'a ve laˇ maˇ na g'a. Shu kaꞈ chi hk'e te leh pehˬ awˬ maw leh yawˇ kaꞈ chi hk'e te ve ceh tiˉ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh maˇ na g'a leh te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na na g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na paw la taˇ peuˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ti mi hk'aw le, ti mi hk'aw k'oˆ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ shiˍ laˇ hoꞈ ve kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Htaiˇ ve kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve, ทุ่งนา k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ gaˬ leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'oˆ kuiˬ ngaˬ k'awꞈ gaˬ ve k'awꞈ ca nyi a nyi law k'o, ti mi maˇ cawˬ mawˬ k'oˆ ve hk'aw teˇ tiˉ le. Te leh mvuh jaˇ ve hk'aw kaꞈ maˇ heˆ, te leh hk'aw teˇ tiˉ te leh ti mi teˇ peˆ kaꞈ maˇ cawˬ mawˬ, awˬ tawˍ lonˉ kaꞈ maˇ cawˬ mawˬ. Leh lawˬ hk'oꞈ, lawˬ hk'oꞈ te leh a, hk'aw oˇ hk'e le teˇ k'ai mawˬ k'oˆ ve hk'e k'o, ti mi hk'aw k'oˆ ve chi awˬ tehˬ tehˬ k'o ti mi maˇ heˆ. Heh hk'aw hk'e ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hui yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ ti hk'e ve laˇ. Oˇ hk'e le ve awˬ ti heˆ le. Oˇ hk'e yawˬ hawˉ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui geh tawˆ la ve yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ hk'e teˇ k'oˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh 25 nyi teˇ haˉ htaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o 25 nyi k'oˆ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve teˇ haˉ paw la ve laˇ k'oˆ law k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aˇ leh uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ haꞈ fawˆ mehˍ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ haꞈ dawˆ pehˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ poˍ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ maˆ mawˬ ve laꞈ ka ha te leh maꞈ bawˆ k'o nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e le laꞈ ka ha te leh maꞈ bawˆ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ chi teˇ pawˆ tiˉ yawˇ uˉ peunˍ ve hk'oˆ nyiˇ a laˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ g'a te ve, Hkriꞈ yaˇ te chi ve daꞈ ve cawˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te laˇ, yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te laˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ te laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ paw ve hk'aˬ kaꞈ le, Yeˍsuˆ suh ve hk'aˬ kaꞈ le, Yeˍsuˆ a suhˉ jeˬ ve hk'aˬ kaꞈ le, g'aꞈ ca g'aꞈ te leh awˬ ti g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te laˇ ve kaꞈ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la ve le. Oˇ ve jawˇmawˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ le, oˇ yawˇ uˉ peunˍ a k'oˆ kaꞈ naˉ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve cawˬ sheˍ ve. G'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e ve pawehˇ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui ve pawehˇ yawˇ hui ve awˬ liˇ le oˇ hk'e le cawˬ ve k'oˆ ma. Nawˬ hui Christmas te ve hk'e le yawˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui ve pawehˇ oˇ hk'e le cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'uiˬ yawˇ pawehˇ oˇ hk'e cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chi mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ law, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o lawˇ kiˍ maˇ heˆ-oˬ leh le. Hk'e mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui maˇ g'a ve pa taw leh, k'awꞈ dawˇ nyi leh, chi hk'e law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ shu pawehˇ cawˬ leh yawˇ pawehˇ maˇ cawˬ cawˬ te leh hk'e gawˬ cu gawˬ pehˇ chehˇ tehꞈ k'o hk'e k'ai yaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ leh, teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ nyi k'awꞈ teh leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o, awˬ nyi chi ve 25 nyi htaꞈ ca g'a la ve chi ve kaꞈ, teˇ hkui tiˉ 25 nyi htaꞈ te le k'oˆ leh ca k'oˆ daꞈ leh peu-eˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Teˇ hpaˍ k'o, 5 ha pa te, 3 ha pa te, 4 ha pa te, 1 ha pa te le awˬ nyi oˇ hk'e le te laˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ te k'awꞈ te leh awˬ leh meuˇ awˬ nyi chi ve teˇ nyi htaꞈ yuˬ teh leh, shu mvuhˇ nyi oˉ k'oˍ pui ve oˇ hk'e le te ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi te tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, bon hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, 25 nyi Christmas pawehˇ te ve, Yeˍsuˆ paw la ve pawehˇ te ve chi awˬ hk'e leh maˇ cawˬ maˇ daꞈ. Shu shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi htaꞈ nawˬ hui yuˬ tiˍ leh awˬ hk'e leh Christmas pawehˇ te ve maˇ daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ paˍ tawˍ baˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le. ธรรมดา ngai ngai chi hk'e ca hpehꞈ tawˆ la ve chi ve chi maˇ heˆ a. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ law k'o chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ heh hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ leh, ti mi hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh yawˇ hui geh lo gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ awˬ g'euˆ ba ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hui geh tawˆ la piˇ a ve pa taw leh, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve, chi aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le naˍ le. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ca k'oˆ law k'o, neˇ laˇ, tawꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chi hk'e ca tawˆ la ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ca te la te ve le k'oˆ leh, kawˆ ve, dawˇ haˍ ve le. Ca k'oˆ daꞈ laˇ nyi k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ va daꞈ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Po htoˇ k'oˆ leh awˬ kawˆ ve awˬ hoꞈ ha g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ naˉ, yawˬ hawˉ paˍ awˬ hk'aw. Oˇ hk'e te chehˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ le. Taˇ kawˆ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yawˇ hui yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, yawˬ hawˉ paˍ hui kawˆ jaˇ chehˇ ve, yawˬ hawˉ paˍ hui hkiˉ jaˇ chehˇ ve, yawˬ hawˉ paˍ hui dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Taˇ kawˆ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Taˇ kawˆ jawꞈ loˬ. Taˇ kawˆ. Kawˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca yuˬ baˬ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi, yaˇ nyi yaˇ g'aꞈ yuˬ heuˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ho ve k'oˆ ve le, ho ve. Mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ puiˉ lehˬ, g'aˇ hteꞈ guiˇ toˇ piˇ pawˆ toˇ piˇ law k'o, yawˇ zuhꞈ puiˉ geuꞈ ve le, awˬ ceˬ te bawˬ ve chi pa taw leh oˇ hk'e te law yaˇ ho ve, nyehꞈ nyehꞈ nawˬ tawˆ yehˬ, aˉ k'awꞈ tawˆ ve k'o naˆ hoꞈ, mehˇ mehˇ chehˇ ve tawꞈ yehˇ chehˇ teˇ hkui k'o nawˬ aꞈ cheꞈ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, yaˇ k'ai maˇ haˆ ve kawˆ ve le. Chi hk'e ve pa taw leh mawˇ la kaꞈ naˆ hoꞈ te law k'o kawˆ ve k'o, tawꞈ chehˇ a naˍ. Hk'e dawˇ ve le awˬ lawn k'o, htaˇ yaˇ yehˉ htaˇ chaw mawˇ chi hk'e k'oˆ a laˇ jaw ve pa taw leh, chaw mawˇ chi hk'e te ho a laˇ ve pa taw leh le. Teˇ k'o aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hkiˉ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ kawˆ ve, kawˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi htaˇ kaꞈ keu tawˆ la laˇ-oˬ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ hk'e le, k'oˆ laˇ k'o, a shaꞈ nawˬ hui hk'oˆ maˇ taˆ e sheˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ k'o taˆ e, teˇ hpaˍ k'o hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hawˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ geh chehˇ ve pa taw chaw mawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ chi faˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˇ awˬ hk'aw kaꞈ chi beuꞈ cuˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ k'o cawˬ chehˇ shawˍ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ heh te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw heh hk'aw faˆ hkoˆ k'ehˉ law k'o kawˆ jaˇ ve k'o, oˇ maˇ daꞈ ve awˬ hiˆ yoˬ cuˇ ve heh hk'aw faˆ hkoˆ k'ehˉ ve k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve mehˬ kawˆ ve. G'aˆ hu a leh g'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˉ hpehˇ leh, g'aˆ hu oˇ ve awˬ g'uiˬ, awˬ yehˉ hpehˇ la leh awˬ g'uiˬ oˇ ve nehˉ, awˬ yehˉ ve awˬ mvuh leh awˬ ma peuˬ ve awˬ mvuh nehˉ daꞈ e leh awˬ ma peuˬ a hk'e te nehˉ chiˇ a piˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve g'aˆ oˇ ve teˇ chiˇ hk'a peuˬ toˆ leh shu aꞈ piˇ ve mehˬ. Maˇ heuˆ maˇ hu. Oˇ chi awˬ hiˆ awˬ hiˆ maˇ daꞈ k'oˆ ve le. Awˬ hiˆ chi hk'e ve maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ jaw ve k'o, yehˬ te chehˇ law k'o kaꞈ, chi beuꞈ k'o sho te a ma te ve suhˆ te leh hkeh le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ leh vaˇ ca tawˆ vaˇ ca te law k'o, vaˇ ca caˉ daꞈ kaꞈ teˇ hteh k'oˍ hk'aw, aˉ hteh k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw teˇ maˬ k'awꞈ caꞈ keu leh caˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˬ chaw mawˇ chi hk'e taˇ te. Leh aˉ hteh k'oˍ chi hk'e te caꞈ keu leh caˇ k'o pehꞈ puiˉ jaˇ ve ceˇ yehˬ chi teˇ yehˬ chehˇ ve chaw hk'e awˬ k'ai ve kawˆ ve le. Te maˇ hpehꞈ. Chaw mawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ ca te suhˆ ca ca law k'o kaꞈ meuˇ hk'aw maˇ heˆ leh hk'aw hk'oˆ naˉ, suhˆ cehˬ nyiˇ cehˬ ca cawˬ laˇ ve daꞈ jaˇ. Nyiˇ cehˬ nyiˇ cehˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ yehˇ hpehꞈ ve teˇ cehˬ tawˆ k'o teˇ cehˬ maˇ g'a tawˆ, taˇ tawˆ k'oˆ ve. Chi ve nyiˇ maˬ teˇ geh cawˬ ve chi nyiˇ cehˬ nyiˇ cehˬ tawˆ laˇ nawˬ yehˬ te law k'o chi ve taˆ tuˬ k'oˆ ve chi ve te ve yehˬ chehˇ yehˬ hk'aw hk'a chehˇ ve chaw suh la ve g'a taˆ tuˬ la ve mehˬ k'oˆ leh, chi hk'e te kawˆ jehˇ ve k'oˆ ve chaw mawˇ chi le. Chaw mawˇ ve awˬ liˇ chi hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ a chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw leh kawˆ ve awˬ hiˆ awˬ liˇ chi chi hk'e te keu laˬ ve pa taw leh, oˇ yawˇ htaꞈ chaw mawˇ htaˇ keu laˬ ve pa taw yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ tawˆ a leh, oˇ hk'e le ve htaꞈ na yuˬ a ve pa taw, te caˇ peuˬ te caˇ chi hk'e te k'oˆ laˬ leh chi hk'e te hpehꞈ laˬ leh kawˆ jehˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ haˆ le. Chi ve teˇ nyi a k'o chi hk'e ve ceˇ mehˬ taˇ te mehˬ kawˆ tuˬ mehˬ, oˇ teˇ nyi a k'o oˇ hk'e te mehˬ taˇ te mehˬ, chi hk'e hpehꞈ la mehˬ oˇ hk'e hpehꞈ la mehˬ k'oˆ ho laˇ ve kawˆ ve. Chi ve chi ho a laˇ ve kawˆ ve a ceuˬ a k'oˆ chehˇ ve le. Chaw mawˇ ngaˬ hui a ho a laˇ ve naˉ kawˆ ve. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ maˇ heˆ dawˇ law k'o cawˬ meuˇ a ve, teˇ beuꞈ teˇ ceuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu maˇ heˆ law k'o k'oˆ daꞈ nyi. Mehˆ k'oˆ bvuhˇ laˇ ve ceh kaꞈ nawˬ hui dawˇ chehˇ ve vaˬ le. Laꞈ shaˍ paˇ bvuhˇ laˇ, laꞈ mehˍ paˇ bvuhˇ laˇ. Mehˆ k'oˆ laꞈ shaˍ paˇ diˆ diˆ te laˇ ve, laꞈ mehˍ paˇ diˆ diˆ te laˇ k'o, a yaꞈ nyi chi mehˆ k'oˆ diˆ jaˇ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te gaˇ leh k'oˆ ma, hk'e k'ai ve le hkiˇ a laˇ ve kawˆ laˇ ve. Zuhꞈ maˆ maˆ mehˆ zuhꞈ maˆ maˆ leh nawˬ maˇ htiˉ maˇ htaw ca te maˆ piˇ nyi a, ngaˬ ve zuhꞈ maˆ chi chi hk'e k'ai k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le heˆ le, ceˇ g'a dawˇ a nyi. A kaꞈ mawˬ jaw k'oˆ ma chi hk'e le ve kawˆ caꞈ k'oˆ ma, dawˇ haˍ caꞈ k'oˆ ma, chi hk'e k'ai ve le kawˆ ve. Awˬ liˇ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ hkiˉ chehˇ ve. A naˬ chi htaꞈ pa taw leh mawˇ hawˇ caˇ ve maˇ daꞈ. A naˬ chi htaꞈ pa taw leh kanˉ te maˇ sha. Caˇ maˇ lawꞈ la ve a hkiˉ a, leh kanˉ maˇ g'a te la ve a hkiˉ a, kawˆ a k'oˆ ve naˉ, kanˉ maˇ g'a te la ve kawˆ a, caˇ maˇ lawꞈ la ve a kawˆ a. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te hkiˉ chehˇ ve, kawˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, a naˬ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma pa taw leh, ngaˬ hpawˇ chi, ngaˬ miˇ ma chi, chi hk'e k'oˆ ma, oˇ hk'e k'oˆ ma, chi hk'e k'ai leh oˇ hk'e k'ai leh k'o kawˆ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh a, yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ maˇ la ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. A shu hk'e le awˬ hpawˇ maˇ g'a la ve a hkiˉ ve kawˆ ve, ngaˬ kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ g'a g'a, yaˇ miˇ haˉ mawˇ g'a te suh tuˬ laˇ, chaw haˉ mawˇ g'a te suh tuˬ laˇ, hkiˉ ve kawˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Kawˆ jaˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Chi ve teˇ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, Taˇ kawˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh taˇ kawˆ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve pa taw taˇ kawˆ. Nawˬ hui kawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, nawˬ hui kawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu paw la-oˬ, taˇ kawˆ. Aˬ htoꞈ ma te leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu paw la ve chi maˇ kawˆ tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le te hpanˍ shehˍ hpaˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ hpehꞈ k'ai tcuh ve hk'aˇ suh ceh hpehꞈ k'ai tcuh g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw leh yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon paw la ve pa taw leh taˇ kawˆ ce. Taˇ kawˆ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh chi ve teˇ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve tehꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh pawehˇ te chehˇ ve chi awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh na g'a leh yuˬ tiˍ cawˇ ve chaw, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, taˇ kawˆ jawꞈ loˬ. Kawˆ a sheˍ k'oˆ ma k'oˆ law law k'o, neˇ geh laˬ ve yoˬ. Taˇ kawˆ jawꞈ loˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon paw la peuˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon te la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le, te shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le le, shiˍ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le le, nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ geh lo chehˇ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ geh lo paw la ve, chaw yaˇ hk'e le hpehꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ huiˉ maˇ geh teˇ geh ca chehˇ la ve pa taw leh, taˇ kawˆ jawˬ-oꞈ. Taˇ kawˆ jawˬ-oꞈ k'o, awˬ ha ca te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ chehˇ-aw le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tehˬ naˉ na ve hpehꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw. Oˇ hpu cawˬ leh kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, maˇ heˆ kaꞈ aˉ yaˇ cawˬ ve chaw le, taˍ nuꞈ awˬ hoˉ lonˉ laˇ, maˇ heˆ kaꞈ na yawˆ laˇ, maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ laˇ, oˇ hk'e le ve cawˬ, oˇ hk'e le ve chaw geh-aw, nawˬ g'a chehˇ-a leh, nawˬ chi oˇ hk'e le ve chaw awˬ pon a yiˉ uiˍ ve chaw hpehꞈ-a law k'o, nawˬ te toˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ kawˆ-a laˇ? Maˇ kawˆ-a le. Nawˬ jawˇmawˇ geh te toˇ chehˇ ve law k'o, nawˬ jawˇmawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, taˍ nuꞈ keu chi hk'e ve, nawˬ chi hk'e hpeꞈ peuˬ leh oˇ hk'e g'aꞈ hteˆ k'oꞈ-e kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve yoˬ, kawˆ ve. Jawˇmawˇ geh chehˇ laˇ-oˬ, nawˬ taˍ nuꞈ awˬ hoˉ hpehꞈ laˇ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ hpu cawˬ ve, oˇ mvuhˇ teˇ g'aˇ hpu cawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve g'a caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyi leh, te leh te caˇ k'ai ve maˇ ca kawˆ vaˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve law le. Taˍ nuꞈ awˬ hoˉ hpehꞈ law, kanˇ paˆ cawˬ law. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve law. Cawˇ ve te tcuh gaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ, maˇ cawˇ ve te tcuh gaˇ kaꞈ yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw ca kawˆ tuˬ maˇ heˆ vaˬ. Chi hk'e law k'o nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw yaˇ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo ca chehˇ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ k'awꞈ kawˆ tuˬ loˍ sheˍ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ kawˆ chehˇ ve htaꞈ taˇ kawˆ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ haˍ leh hkiˉ leh kawˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˇ kawˆ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ga laˇ g'a shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw mawˬ g'a ve, teˇ kaˬ le le mawˬ g'a ve, teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ a ve a. Aˬ ma daˆ hoꞈ kuiˬ awˬ k'ai ve nawˬ kawˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ teˇ ceuˬ te chehˇ ve chi nawˬ dawˇ haˍ ve le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve ceh tiˉ nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ leh kawˆ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o, yawˬ hawˉ paˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, taˇ kawˆ. Nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Taˇ kawˆ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ sheˍ yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e htaꞈ pa taw leh chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Christmas te ve pawehˇ chi ve, yaꞈ nyi te-a k'o, Christmas liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a law k'o kaꞈ shu huiˍ la ve le. Chi ve awˬ hk'aw, pawehˇ Yeˍsuˆ paw la ve pawehˇ 21 hk'awꞈ chi ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve chi taˇ kawˆ loˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma awˬ to hk'aˬ ma ca kawˆ leh hk'aˬ ma ca hkiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Ponˬ maˇ g'a k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ hkiˉ ceh, dawˇ hkuiꞈ dawˇ hkuiꞈ dawˇ huiˍ ve ceh. G'uiˬsha leh nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ, ngaˬ htaꞈ maˇ ga laˇ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ na g'a leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ mawˬ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve, ga laˇ g'a shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve taˇ kawˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve law k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ piˇ ve, taˇ kawˆ ceh k'oˆ piˇ leh peuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ ca hto la ve. Nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ ca hto la ve. Nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ nawˬ hui kawˆ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ ve, kawˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ laˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh dawˇ kawˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hawˇ chehˇ chehˇ ve chaw htaꞈ taˇ kawˆ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ laˇ-oˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca hto piˇ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ jaˇ laˇ k'o chaw yaˇ chi hawˬ ve le. Mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, naˬ leh hawˬ ve a maˇ shuˍ, ha lehˬ jaˇ leh hawˬ ve chaw le. Naˬ leh hawˬ ve k'o naˬ leh hawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw hawˬ ve k'o ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw hawˬ ve teˇ yanˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˬ hawˉ paˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, taˇ kawˆ awˬ lawn k'o ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hto laˇ ve pa taw, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve Christmas chi maw maw te laˬ chehˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te laˬ chehˇ ve chi k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ awˬ lawn nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ hto laˇ tuˬ yawˇ laˬ ve k'o, oˇ ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo chehˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ loꞈ e ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ loꞈ e leh, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ laˇ ve pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ lehˬ suh ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve. Iˉ shiˍ chi ve teˇ cehˬ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh nawˬ caˇ ve law k'o, oˇ htaˇ nawˬ suh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ a ve, suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ a ve iˉ shiˍ htaꞈ chaw yaˇ caˇ ve. Chi pa taw leh chaw yaˇ chaw g'a suh ve yoˬ. G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ ve yoˬ. A shaꞈ shehˍ hpaˇ g'a hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Ga laˇ g'a shehˍ hpaˇ g'a hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ g'a-oˬ. A shaꞈ shehˍ hpaˇ ga laˇ shehˍ hpaˇ g'a hpaˆ daꞈ maˇ caˉ daꞈ g'a law law k'o, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maˇ suh puiˉ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha teˇ maˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'aˬ ma chehˇ leh htaꞈ hk'aˬ ma te daꞈ kaꞈ te daꞈ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ leh meuˇ k'ai kuiˬ lehˬ, moˍ naˆ hoꞈ ceh tiˉ yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ti, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma law a ve chi ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ awˬ hk'aw dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve, kawˆ jaˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˇ ve, ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve, ponˬ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ hkawˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'e leh ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Christmas te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo na g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui te maˇ puiˉ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ ve, ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ti chi hk'e le ve ponˬ laˇ tuˬ law. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ponˬ ve law tehꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a tuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le k'oˆ law k'o, Haˍbaˍkuˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, hko hk'aw te, hko hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, heh hk'aw tiˍ ve, caˬ shiˍ caˬ nu maˇ tawˆ la ve, yawˬ hu a ve, nuˇ hu a ve, aˉ cheꞈ hu a ve, awˬ yehˇ maˇ paw la leh naˬ beuꞈ gaˬ leh suh peuˬ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ. Shu mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi chaw hpehꞈ gaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ tiˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, kawˆ jaˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ tiˉ hpehꞈ ve law. Maˇ hpehꞈ gaˇ tehꞈ shu maˇ g'a k'oˆ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ leh, awˬ lawn sha taˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Leh awˬ lawn oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ yuˬ tiˍ leh shehˆ hk'e zuhˆ jawꞈ a. Shehˆ hk'e jawꞈ ve chi htaꞈ nawˬ hkanˍ g'aˇ law law k'o hk'e leh, shi caˇ teˇ baꞈ peꞈ laˇ k'oˆ law k'o nawˬ a te laˇ. Te tuˬ yoˬ leh hehꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ jawꞈ gaˇ kaꞈ ciˉ jawꞈ la oˉ k'oˍ a maˇ heˆ law k'o leh hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ jawꞈ gaˇ kaꞈ jawꞈ a, shehˆ hk'e zuhˆ jawꞈ a k'o shi teˇ baꞈ g'a ve law. Hk'e k'o nawˬ jawꞈ laˇ htaˇ oˇ ve nawˬ naˬ leh nawˬ hkanˍ ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ mvuhˇ teˇ hkui nawˬ shi teˇ baꞈ g'a tuˬ tehꞈ nawˬ shaˍ pa taw nawˬ hkanˍ ve k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ ma naˬ kaꞈ yaꞈ piˇ a mvuhˇ teˇ hkui k'o shi teˇ baꞈ g'a laˇ k'o ha lehˬ jaˇ htoˇ ve ngaˬ g'a tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ ti ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a ceh te leh ngaˬ hui dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ chehˇ tuˬ laˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ piˇ ve, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o kawˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ peuˬ. Caˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi nawˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la peuˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ g'a taˍ peuˬ laˇ? Haꞈ yuˬ peuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˉ leh taˇ k'awꞈ kawˆ chehˇ jawˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ponˬ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ. Ngaˬ hui kawˆ tuˬ luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ laˇ peuˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a chehˇ g'a ve, hpaˍ laˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh tehˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a hpehꞈ cawˇ, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ paw laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a na g'a hk'a nyi mawˬ leh, haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ gu teh taˍ ve awˬ ti mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Chi ve teˇ hk'awꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve pa taw, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ peuˬ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ga laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ kawˆ, kawˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ, yuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ, teh kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hk'aˇ suh nawˬ awˬ bon piˇ laˇ, naꞈ laˇ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ca kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ koˍ taˍ laˇ leh, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.